Bene, vai qualcuno, dai, un po' di culo a noi, dai, in foco! E' pure friggio o no? Nooo, non ti mangio no! Oh, la zi... Oh, la zi... Oh, la zi... Oh, la zi... Allora, vada, l'ho... Che ongola... Sto a schizzare un po' di più... Oh, la zi... Oh, la zi... E' buona! Oh, la zi... C'è un po' di più Detective Conan mi ha sempre insegnato una cosa Che cazzo è questo rumore C'è una femmina che piange E' una donna che piange E' una donna che piange Ma è a casa nostra Devo prendere il coltello Dammi uno E' una donna che piange Ma sembra Michelle Questa cosa non esiste Ma era terrificante La prima cosa che ho fatto è stato Nascolo Io comunque è fare sempre se è stato così Franti noi ma è arrivato a succedere Capito bro è troppo Ma anche se tipo andiamo lì a giocare Cosa? Non farmi fare tre Vabbè dai Sìììììì E vai Si gode E si gode Via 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 le femminhe Via Ragazzi ve lo prometto Perché se ce la faccio la canna Non fai Io domani No domani Dopodomani parto Alle tre Un rubino, uno smeraldo e uno zaffiro Proprio come i titoli di terza generazione Evviva, no, non fa niente Welcome back boys, here we are, we're in them September Mischeta e Massimo Boldi qui con noi Ciao a tutti Se Kaia è tua non la tocco Ma va, Kaia non è di nessuno perché è una persona Paolo Cannone Man, you know Be Luke coming underhand like that softball bitch Right, right Pao, hello Pao, hello Pao, hello Just three times Pao, pao, yeah Se è proprio una puttana come quella troia di mia figlia No, con te solo, con te, con domenica È perché secondo me tu sei un po' gay Sai Paga fisco Montatore che ci parlavo da due anni su WhatsApp E oggi abbiamo la regia live In realtà non so, forse ci siamo Paga fisco Polizia Alla buccia L'acqua non è verde Paga fisco Stop the cow Paga fisco Tu non hai le palle al massimo ai reggiseno C'ho le palle più grosse di un seno C'ho le palle così grosse C'ho due palle di fieno Con le barre ti meno Meglio che parli di meno Ti uccido, sei scemo Caga fisco Alla buccia Sono tipe che si incazzano troppo spesso Rompono la minchia Devono fare shopping per forza Non, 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 non Caga fisco